Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Un otro aspecto cu ta garantisa bo resultado positivo ta e sosten cu bo ta ricibi di esnan rond di bo. Ideal lo ta pa esun mas kerí pa bo ta e persona cu ta comprende bo estilo di bida y ta sostene bo den esaki. Nos ta topa un pareha cu ta tuma esaki un paso mas leu ainda. Julissa y Brian, conta nos un tiki individual boso trayecto pa hiba un bida man saludabel, cu boso tawata bin gym, kico boso ta haci prome cu esaki? Brian prome. Well, prome mi tawata haci mas tanto loke ta water sports y drag racing, dus basically nada echt mane cu ta physical, dus cu echt cansa curpa, ke cone, dus water sport y drag racing so. Kiko a motiva bo pa bin drenta gym? Mi tabatin un amigo di mi tabata train den gym, el a bisa mi mane ey bin try out, bin train ku mi ke kone. Ora nos a kuminsá train un par di bia huntu, anto dje nan mi a keda bai train, mi a train ongeveer tres aña on and off, anto dje awo ke mi tin mane tres aña steady den ku gym. I Julissa nos por bisa ku Brian a motiva bo pa drenta gym? Korekto, promé ami mes no tabata hasi nada, ora mi ta chikito si mi tabata landra, pero despues Mi tabata den mi estudio, dus mi no tabata tin tempo pa dedica na mi mes. Ora cu mi a caba cu mi estudio, Brian a bisa mi, ok, bin try out, bin gym cu mi. Mi a purba y mi a gusta. Tabata tin motibonan specifico pakico bo tabata tin un tiki miedo di drenta gym? Si. E motibo mas grandi tabata ta cu semper mi tabata flaco. Anto den mi pensamentu mi tabata pensa ku kiko un hende flaku ta bai hasi den gym. Dus anto e tabata bisa mi no bo ta bo ta toon bo kurpa etcetera etcetera. Dus e ora mi a try out i el a bai. E kambionan ku bo ta mira den bo kurpa awor akinan ku bo ta den gym, kiko ta e kambionan i kon bo a yega na esakinan? Oke, pa kuminsá pa bisa bèrdat ami semper tabata un mucha muhé underweight. Dus desde ku mi a drenta den gym bo ta kuminsá buska mas informashon òf bo ta papia ku hende bo ta haya sa mas informashon kiko ta bon kiko ta malo etsetera. Dus despues di esei ora ku ya mi tabata sa kaba kon e kosnan ta hinka den otro bo ta haya ku mi motivashon òf ku su motivashon tambe mi a logra yega na lokual ku mi ta awor aki. Korekto. Esaki tin di aber tambe ku suplementonan i vitaminanan ku boso ta tuma? Korekto, bo ta tuma bo vitaminanan ya ku bo ta burn hopi den dus kaloria ke kone den den gym, dus bo ta usa bo protein shakes, bo vitaminanan, dus pa bo por tin bo intake mas alto loke bo ta kimando. Awor mi ta kere e pregunta kardinal ku hopi di nos hendenan ku ta mirando e programa couples normalmente ta date ta bai kome afó kesei nan aki nan nos tin un healthy couple kon bo sta deal ku esaki? Well, pa mi of pa nos e ta dushi, nos tin nos rutina di dia, dus Bo ta lanta, bo tin ku kushiná p'e dia, prepará p'e dia, despues di trabou oke nos tin nos gym pa bai. Pa nos e no ta ningun problema, e nos ta gusta lokual ku nos ta hasi. Komo un pareha bo sa sinti ku e parti di gym òf train huntu a fortifiká boso relashon? Sigur, pasobra bo ta train huntu, dus bo ta pasa mas tempu huntu tambe i uno ta motivá otro. Dus E ta uno ta duna e otro e push ku e otro no tin. Por ta manera uno no ke bai gym awe, e otro ta bisa ok, no pero nos tin ku bai, dus nos ta bai tòg. Dus nos ta end up ta bai tòg e ora. I bueno, mi tin ku bin bèk riba e parti di nutrishon. Boso sa sali sí bai kome? Kon esaki ta bai? Sí, nos ta sali bai kome. Ora di sali bai kome sí e ta un proseso di pensa unda nos ta bai kome. Semper nos ta kòrda riba e gamesnan, dus pa bo no pèrdè òf pa bo no tin di mas. Pero si nos ta biba un bida normal ku otro parehanan kisas tambe ta biba. Pero bo sa train tur dia? Bon, bo bisa sinku be pa siman, tin biaha weekend, pero mas tantu nos ta, si bo no tin nada di hasi na kas of algu asina, nos ta un pa gym. Brian, abo komo esun ku a motiva Julissa pa drenta gym, konta nos un tiki di kon bo ta sinti bo. Esaki ta satisfe, bo ta satisfecho pa mira e kambionan? Sigur ku si, paso un un hende ku konosé Julissa promé ku el a drenta gym ku por a wak manera kon flak e tabata, dus e tabata ondergewicht. Dus awoki bo por ripará ku su brasanan tur ta formá, su lomba ta formá i vooral su pianan tambe ta formá. Dus un kambio drástiko. E comentarionan cu bo ta haya tambe ta? No, sigur. Ki ora cu hende topa topele ta puntra, "Ey, bo ta train den gym? Bo ta bezig train? Dus kico bo ta haciendo? Ey, mi ta wak cu bo curpa cambia full." Hasta su omo cu tin basta dia sin wak ta mira wak ayera toevallig. Anto ta bisa, "Ey, wak con bo a hincha? Wak e mannan, wak e kico." Dus e ta e ta hopi bon. Y pa bo tambe naturalmente bo ta sinti bo bon cu tur e comentario. Si, sigur cu si. Awo Jelisa, duna nos un tip pa cualkier pareha cu ta mirando na e momentonan aki y kisas no ta mucho comfortabel di bay train como pareha. Duna nan e tip di kico bos pa boso ta miho. Well, ami ta kere cu como pareha train hunto bibando un healthy life, bo ta yega leu, bo ta sinti dushi tambe di bo mes, con bo ta ziet eruit, etc. Pa bo mes bo gezondheid tambe, bo no ta bay bira malo constant, tin hendenan constant ta bira malo, nan metabolismo ta abou, etc. Dus y tur locual cu bo ta haci rondom di no solamente bay gym, ta yuda bo biba un bida mas saludabel. Cual esey ta e cos mas importante pa awor aki, no? Nos tur mester di esey. E manera m'a bisa, Brian cu Julissa sigur por ta ehempel pa hopi pareha riba nos isla. Motiva otro y bay asina leu di eherce e deporte hunto. E ta un sosten cu sigur ambos ta beneficia di dje. Permiti mi pasa pa un break y ora cu nos bolbe, e excusa cu tin sobre "mi ta pura, laga mi come", kico cu ta, desde awe nos tambe kita for di bo vocabulario. Keda cu nos. Foi um tiki smaak.